Kua wec dee ran te ni rɔ kɛ buɔth gaa ti na wi̱c gaa kä wa man ap. Jesus! Hey. Dee li̱w ɛ buɔth ɛlɔ̱ŋ nɔ gaa puɔth cäŋ a ti a dee röm ɛ kuän wä. Lɔcdu da̱k. Lar ti ci mal bä ma dämar ma cärɛ mi kɛ kɔn jiɛl ɛ kä kɛl gua̱a̱. Ɛ jɛ nä ma na jɛ dee rɛ tut ba dee lim gua̱a̱ tɔl ma ci gɔaa lɔŋ nä ma. A wi̱c wee jiɛ ma dämar ma duɔ̱ɔ̱r ta̱n kɛ kɛ buɔth ma cɛ däk kä ci nɛn bä bä la kɔn thiek cɛ yɛn dee juku thiec buɔn ci riɛk bä ma. Ɛ ci ɛ kuny bä wä cɛ däk thiek. Ɛ jɛ dɔk ma ba ti wi̱c wun dɔk kuny ni riɛk ma bi la moc ci wa ma. Ɛ däk ni ala. Bi ma diɛ luɔk Africa kɛn ni na dhɔr ma kɛ rɛ ma diɛ luɔk. Kä jɔw min di mun. Ki ci kuoth na pɛl ma. Bala. Ci la kɛ bɛ. Bala. A dholi a ku luɔk ka. Ba dee ku luɔk nyin pul kä rɛ ku piu ka ku lɛl. Pul kä rɛ. Ba thilɛ mu thil kui̱dɛ la. Precious. Jesus! Gone in the house. Zayla, yeah, cä mi kɛ raan kɔn ley, lɔc thɛk kɛ dey, thɛk ma kan kɛ cäp mɛn kuat. Ma kä ŋu, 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 tɛlɛ, ŋu, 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 tɛlɛ, tɛlɛ, ŋu, tɛlɛ, ŋu. Ŋu, ŋu. Precious.